My people, na your girl Ruky again. Ma show una as I dey do my skin routine. First, I go use my cleanser. Then I go use my toner. I no dey play with my vitamin C serum and my moisturizer. See as I dey rub am. You see? You no see as my skin be? Ah ah, Ruky baby. See as you dey fresh. Abeg, you go teach me how to do this makeup wey you dey do o. Sister, if na makeup you want, that one na small thing na. Take my makeup. Everything dey inside that purse. Go use am. Ah ah, Mama, take one, see as you fine. Ah, really? Thank you, thank you, thank you. Mama Tegwolo, such a beauty. Na God o. Ha! If na like this people just dey hail me today, that means na me and Ruky for this house. Ruky, Ruky o, where you dey? Where you dey? Pikin wey sense full him body. Street smart, no dey fear anybody. Lamba too sweet, be like curry. They go know, champion of worry. You never see anything. You wan do NYSC 1 year, you go do am 7 days, you go run go back where you dey come from. I will show you. Nonsense. Shebi you come rub cream. We dey wait you. My people, na your girl Ruky again. So una see as I do my facial routine yesterday. Today, I wan focus on my body routine because people still dey ask me, "Ah, Ruky, how you dey do am?" I dey take my time. You see this my body? I dey take care of my body. And make sure say as you dey take your body butter, you no dey manage am o. I go pack am like this. I go dey rub am, rub am. No dey manage am o. I go just dey rub am, dey rub am, dey rub am. Ruky, Ruky, you see that makeup wey you give me yesterday? Na so everybody just dey hail me. Ah ah, Mama Tegwolo, you fine o, Mama Tegwolo, you beautiful. Na me and you for this house. Ruky, as I just baff now, na me and you. Just give me the one wey I go rub for my body. See, since I just dey come out from bathroom. Make I rub, oya, oya. Sister, na here I dey rub so. Pack am, rub am, massage your body well o, dey rub am. Hey, mommy, mommy, no, no rub am. God forbid. Mommy, you no go follow rub this cream. Mommy, no rub this cream, abeg. Mommy, na abeg. Mommy, this Auntie Ruky na wicked person. No rub wicked cream o. Mommy, believe in me. Mommy, trust me when I tell you say you no need this cream for your body. You na natural beauty. My daddy like you like this. Tegwolo, will you shut up and get out of my sight? Mommy, are you sure? Come on, get out of here. Hey, Ruky, how we dey rub am, jare? Make I just dey massage am like this, abi? Just dey rub am, dey rub am. Beauty don come. Yes now. Wetin dey happen? Ah. Ruky, wetin dey this cream? Hey! Ruky, wetin you give me rub? Ay, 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 ay. Fire, fire, fire! E dey burn, e dey burn. Sister, I no understand o. I no understand o. No be so you dey do me normally o. No be so you dey do me o. I no understand o. Wetin you dey scratch? Hey, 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 hey! Mommy, I warn you o. You no listen o. Auntie, nah. Hey, wait o. Relaxer! Tegwolo! Mommy, no. I no plan for you to relax. Na she I wan make she relax because her body too dey hot so that she go relax, her body go calm down. Na you go put your eye for things of the world. Eh, Tegwolo, I go kill you today.